tere . UTV teeb täna vlogi . Me lähme ajalootööd tegema . Sõidame Raplasse linnust vaatama . Et seal üks pilt teha . Igatahes UTV ütles , et nemad ei saa tulla . Aga siis ütlesid , et tee video ikka . UTV , ma lähen homme Rapla linnusesse ja sealt võiks saada UTV osa vlogi Think About It ja vastake mulle . Tee jah , UTV on liiga vähe teinud viimasel ajal . Rahvas vajab kontenti . Sekundid . Teie olete UTV , halloo . Ründetorn või aupustalarm . Ma ei teadnud , et need muinasajal poltid olid päris hästi tehtud . Ma ei usu , et nad tegid selle muinasajal . Need ufod , päriselt . Number 6 torn . Palun väga , torn . Miks ma üldse tulin ?